Hello guys, jotono nalam sogo ani YouTube channel angka tabuk sok pajak bariwo banda kholani bagai omongke Muya butiyo reisanan bagai ang tini banda kholani pajak ayango ang banda kholna thangchini yango takhum butui rugui klangmani takhum butui bo monoi tongkhang kamona ang tabuk khogoi agoi paikya iko tabuk kang banda kholoi tu paikya omo Muya butiyo renan bagai Muya naigena bahai tong tabuk ke Muya buti box jak foto ya kho omo tini thas kesanai yang ke Muya buti box jak and yang ke mai box jak tabuk ke ang phungni mai chanan bagai achuk jak tam moi tong nai dinorong nugui mankhana aswk tini ni mui marangkha puila tongo takhum butui tei Muya butui abon pore tongo mosteng mosok sak aboni pore tongo phantok beram butui asuk satong kuprama bahai ke bazar thangnai tini wanamas marang tonghangle Muya bahai Muya ba kadal da mano mane ya tungmani tabuk hingka ang bazar thangai tongo Muya painan bagai tamni hingke khana angka ani sutti pai thangsinai abon bagai khana ang Muya talangnan bagai Muya nainani hinane thangai tongo ta satong bo tungmani marong soka tini hingke ang Muya kwbangma baitu paikya sini Bishramganj bazar ni Muya kormo khana kumargato talangnani bagai tini bazar thangai Muya kormo naithok buni sai sigang thangai baitu bukhang bo tam tu paikya kang batima tu paikya Muya bai songkasar horong ke baborongni bagang batima nakha 2 buchu mo kaisa se kaisa buchu 3 belep tonga buse 30 taka pu Oke ko moko dam hangkangke omo hangkangka keji o 40 taka phungka waisa puru tu phai samani thogungka bamona hanya tini ke 2 keji tui phekang ni kota Muya kwbangma tu phaijak khnani bagai tabuk gang Muya no thaske rawi paikha amona tabuk ang thaske sui akui rugui nanai tangai hingke noromnani bagai rugi hangke morak sai khana chengke khana to ang kumarga talangna nangnai abon bagai mona ang rugui nanai Amo khana saida bariwa talangnani baga Muya takari thaisa rukjak amo tamkhe talangnai angbo saimia wanai tongkha amo tamkhe talangnai tabuk hingka ang mogodam ruknani bagai ready ingjak waisa tu phaimani to belai kheno thogo saimia tini nomo bahayno naigre na ta thora thokangke teoisa paithina ya jagao Oke tabung kang wahan baji khai pekha kutung omo khana talangnan bagai rest kri khatini ekdom samung aswk paile marong soka Oke bai songrong ani video no nai bahai jakha comment khai sadi kenrong jodi nani channel lo subscribe khaya konorong katal nai to please like khai di share khai di and subscribe khai ni ta pok de mala lekhne sang next vlog